Peliaco quondam prugnatae vertice pinus dicuntur liquidas Neptuni nasae per undas phasidus ad fluctus et fines Aeetaeos cum licti iuvenes Argivae robur pubis aurata optantes Colchis avertere pellem, ausi sunt vada salsa cita decurrere puppi, caerula verrentes ab ingennis aequora palmis. Diva quibus retinens in summis urbibus arces ipsa levi fecit volitantem flamine curvum, pinea coniungens inflexae texta carinae. Illa rudem cursu prima imbuit Amphitriten, quae simul ac rostro ventosum proscit ita aequor, tortaque remigio spumis incanduit unda, emersere freti candenti gurgite vultus. Aequoreae monstrum Nereides admirantes. Illa atque haut alia viderunt luce marinas mortalis oculis nutato corpore nymphas, nutricum tenus exstantes e gurgite cano. Tum Thetidis Peleus incensus fertur amore, tum Thetis humanos non dispexit hymenaeos, tum Thetidi pater ipse iugandum Pelea sensit. O nimis optato saeclorum tempore nati heroes, salvete deum genus, o bona matrum progenies, salvete iterum, salvete bonarum. Vos ego saepe meo, vos carmine compellabo. Teque adeo eximie taedis felicibus aucte Thessaliae columen Peleu, cui Iuppiter ipse, ipse suos divum genitor concessit amores. Tenē Thetis tenuit pulcherrima Nereine? Tenē suam Tethys concessit ducere neptem Oceanusque mari totum quia amplectitur orbem? Quae simul optatae finito tempore luces advenere domum conventu tota frequentat Thessalia, oppletur laetanti regia coetu. Dona ferunt prae se, declarant gaudia vultu. Desertur Scyros, linquunt Phthiotica Tempe Cranonisque domos ac moenia Larisaea. Pharsaliam coeunt, Pharsalia tecta frequentant. Rura colit nemo, mollescunt colla iuvencis. Non humilis curvis purgatur vinea rastris, non glaebam prono convellit vomere taurus. non falx attenuat frondatorum arboris umbram. Squalida desertis rupique infertur aratris. Ipsius ad sedes, quacumque opulenta recessit regia, fulgenti splendent auro atque argento. Candet ebur soliis, collucent pocula mensae, tota domus gaudet regali splendida gaza. Pulvinar vero divae geniale locatur sedibus in mediis, Indoque ob dente politum tincta tegit roseo conchylii purpura fuco. Haec vestis priscis hominum variata figuris heroum mira virtutis indicat arte. Namque fluentis onu prospectans litore Diae Thesea cedentem celeri cum classe tuetur indomitos in corde gerens Ariadna furores. Necdum etiam sese quae visit vis recredit, utpote fallaci quae tunc primo excita somno deserta in sola miseram se cernat harena. Immemorat iuvenis fugiens pellit vada remis, irrita ventosae linquens promissa procellae. Quem procul ex auga maestis Minois ocellis saxea aut effigies Bacchantis prospicit eheu, prospicit et magnis curarum fluctuat undis. Non flavo retinens subtilem vertice Mithram, non contecta levi velatum pectus amictu, non teritis Trophio lactentis vincta papillas, omnia quae toto delapsa e corpore passim ipsius ante pedes fluctu salis adludebant. Sic neque tum Mithrae neque tum fluitantis amictus illa vicem curans toto ex te pectore Theseu, toto animo tota pendebat perdita mente. A misera assiduis quam luctibus externavit spinosas Erycina, serens in pectore curas illa tempestate, feroxque ex tempore Theseus egressus curvis e litoribus Piraei attigit iniusti regis Gortynia tecta. Nam perhibent olim crudeli peste coactam Androgeoneae poenas exsolvere caedis, elictos iuvenes simul et decus innuptarum Cecropiam solita esset dapem dare Minotauro. Quis angusta malis cum moenia vexarentur, ipse suum Theseus, pro caris corpus Athenis proicere optavit potius, quam talia Cretam funera Cecropiae nec funera portarentur. Atque ut a nave levī nitens ac lenibus auris magnanimum ad Mīnōa venit sēdēsque superbās. Hunc simul ā cupidō cōnspexit lūmine virgō rēgia, quam suāvis exspīrāns castus odōrēs lectulus in mollī complexū mātris alēbat, quālēs Eurōtae prōcignunt flūmina myrtōs, aurave distīnctōs ēdūcit verna colōrēs, nōn prius ex illō flagrantia dēclīnāvit lūmina, quam cūnctō concēpit corpore flammam funditus atque īmīs exārsit tōta medullīs. Heu miser exagitāns immītī corde furōre, sānctē puer, cūrīs hominum cui gaudia miscēs, quaeque regis Cogōs quaeque Īdalium frondōsum, quālibus incēnsam iactāstis mente puellam flūctibus, in flāvō saepe hospite suspīrantem. Quantōs illa tulit languentī corde timōrēs, quantum saepe magis fulgōre expalluit aurī, cum saevum cupiēns contrā contendere mōnstrum aut mortem appeteret Thēseus aut praemia laudis. Nōn ingrāta tamen frūstrā mūnuscula dīvīs prōmittēns tacitō succēpit vōta labellō. Nam velut in summō quatientem bracchia taurō quercum aut cōnigeram sūdantī cortice pīnum indomitus turbō contorquēns flāmine rōbur ēruit. Illa procul rādīcitus exturbāta prōna cadit, lātē quae cum vīs obvia frangēns. Sīc domitō saevum prōstrāvit corpore Thēseus, nēquīquam vānīs iactantem cornua ventīs. Inde pedem sospes multa cum laude reflexit errābunda recēns tenuī vestīgia fīlō, nē labyrinthīīs ēflexibus ēgredientem tēctī frūstrārētur inobservābilis error.